Одӥг фермер возёсын бадӟым шугъяськонъёс кылдэмын кӧс но пӧсь куазь сэрен. Тани-тани пудозэс пурт улэ лэзёно луозы. Но вылӥ кужымъёс возёслэн кузёезлэсь, Валялэсь, чиданзэ эскерыны малпаллям кадь. Нырысь ик со доры коллекторъёс вуо. Ӟечбуресь! Умоесь! Кӧня ке копейка тырымтэ кредит кӧня ке сю поллы будэм. Пунэмзэ берыктыны Валялы одӥг арня сётӥзы. Валя, кинъёс вал соос? Коллекторъёс. Кин, кин? Мае утчало? Кредитэз тырыны куро. Кредитэз? Ма, скал басьтыны кредит уд тыры вал? Ну вот, кӧня ке копейкаез тырытэк кылем. Осто, мын но тыр со копейкаез. Анай! Со 500 сюрс манет люкаськем. 500 сюрс! Но вуёмем кышномуртэз эшшо одӥг секыт ивор вите. Фермер возёслы юрттӥсь луоз шуыса осконэн Москвае экономистлы дышетскыны келям сузэрез шудтэм учыре шеде. Ӟечбур, анай! Ӟечбур, ӟечбур, нылы. Кызьы ачид, анай? Инмарлы тау, кызьы каллен. Чырткем, Валя. Ӟечбур, мар-а, сузэр. Ӝӧк сьӧры лыктом, кутском чай юыны. Чай, бен, тэлет понна чай юыны. Сомында сюлмаськонъёс сэрен Валя лекъяськыны кутске, семьяеныз керетэ. Кин юрттоз соослы секыт адӟонзэс вормыны? Пӧртмаськись шат. «Ӝегась зор» спектакльлы пьеса гожтӥз Йӧскалык театрысь актриса Римма Николаева. Бадӟымъёс понна та солэн нырысетӥ ужез. Пуштросэз яратон, оскон сярысь. Осконтэк улыны уг луы. Мынам психологиен дышетӥсе шуиз куке но: уд ке но, пе, оскиськы. Номырлы, нокинлы но ке уд оскиськы, со но, пе, оскон. Нош татын тани умоезлы, ӟечезлы оскон. Мынам осконэ вань, что та спектакль адямиослы кельшоз шуыса.